Realmente, i ami sente katak votus ne'ebé mak bele akumula, ami lakohi estraga liu de'it ami-nia votus sira-ne'e. I hanesan joven mós, ami sente katak tempu ba oin sei naruk, ho nune'e ami deside katak agora apoiu másimu ba ita-nia aman, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Jadi, ita orienta katak militante sira hotu husi CSDT ne'e sei vota konsiénsia. Sin, husi ida-ne'e, husi press conference ida-ne'e, ha'u fiar katak komunikasaun sei la'o, i a nivel internal mós ami sei hala'o ami-nia komunikasaun intensivu hodi bele garante iha 48 horas nia laran ita bele fó votus ba iha númeru 12. Oke, reforsu, númeru ida maka ita-boot hala'o tiha ona, mai tiha ona hela de'it para ho situasaun karik iha konflitu internal ruma mak lori ita-boot ne'e ka, ou ita-boot ne'e? Ha'u hanoin, ita ko'alia kona-ba a nivel internu, partidu ne'ebé-ne'ebé de'it, iha sempre iha diverjénsia, maibé desizaun ne'ebé mak ami foti la haree ba kestaun internál, maibé haree liu ba kestaun nasionál. Ba interese nasaun nian, ami joven prontu atu hakat hamutuk ho CNRT, ami prontu atu hakat ho maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ho nia ekipa, ho nune'e mós hanesan joven, ba nasaun ne'e, ami fiar katak presiza ita tau hamutuk ita-nia forsa, presiza tau hanoin hamutuk, hodi ita bele hakat ba oin ho di'ak liután. Iha tawaran polítiku, kontratu polítiku ruma ho apoiu ida-ne'e ka lae? Lae, ami la halo afiliasaun, ami mai ho fuan tomak atu fó apoiu másimu ba maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Oinsá parte CNRT ne'e haree ba? Obrigadu barak, boa noite ba ita-boot sira hotu. Partidu CNRT, em princípio, ami simu ho liman rua, tanba ba partidu CNRT katak kualkér hanoin ne'ebé mak di'ak mai hamutuk ho CNRT, ho maun boot Xanana atu salva nasaun ida-ne'e, CNRT simu ho liman rua. Tanba ne'e mak agradese tebes ho ita-nia kompañeiru belun sira ne'ebé husi CSDT, sira, ami louva sira-nia inisiativa ne'e tanba sira iha sentidu de Estadu ne'ebé mak sira iha, para mai hamutuk ho CNRT atu rezolve problemas ne'ebé maka nasaun agora daudaun enfrenta hela. Sekretáriu Jerál, ida-ne'e hatudu katak ita-boot entrega kilat iha dua tali nia laran. Depende ba ita-nia perspetiva, se ita ko'alia interese, maibé ita joga estratéjia ne'ebé mak di'ak liu ba interese nasionál. La foti hela hanesan tristeza ba militante sira ne'ebé maka harakun ruin ho terus hamutuk ho ita-boot sira ka, mais ou menos. Ha'u hanoin, interese para ita harii organizasaun polítika ida, interese ba nasaun. Em princípio, militante sira ita hakarak lori buat di'ak ba militante sira, liuliu ba ita-nia povu tomak, la'ós militante CSDT, maibé ba povu em jerál, presiza estabilidade governativa i presiza konsensu nasionál hodi ita hakat ba oin ho di'ak. Se wainhira ita hamosu nafatin konflitu tanba diverjénsia partidu polítiku sira ne'ebé mak oras ne'e eziste daudaun, ha'u hanoin ita nunka mais atu hakat ba oin ho di'ak. Nune'e ha'u apela mós ba partidu sira seluk, hodi konsientemente ita bele fó apoiu másimu ba ita hametin ita-nia unidade nasionál. Esperansa saida ohin ne'e ba, esperansa saida ba CNRT nia forsa, aumenta forsa ida? Ami bele garante no mínimu, no mínimu, ami la ko'alia kadeira barak, maibé kadeira ida ami garante. Militante sira maka ita lori mai. Ha'u hanoin militante sira iha konsiénsia katak oras daudaun ita atravesa dinámika polítika ne'ebé mak difisil tebetebes. I ha'u mós fiar katak iha faze ne'ebé mak krítiku ita hakat ba ASEAN, iha faze ne'ebé mak krítiku ita sofre krize ekonómika lubuk ida. Ha'u hanoin ba interese nasionál, i se ita-boot sira akompaña iha média, partidu boot lubuk ida mak halo deklarasaun iha komísiu sira-ne'e katak presiza tau hamutuk forsa. Ida-ne'e mak tanba buat sira-ne'e hotu, ami tetu, ami deside katak maske partidu ki'ikoan, maske ami foin-sa'e, ami nurak hela, ami prontu atu hakat hamutuk. Signifika katak aban iha komísiu ikus CNRT ita-boot sira sei marka prezensa iha ne'ebá? Ami sei marka prezensa iha loron. Sei hetan oportunidade hato'o diskursu polítiku iha palku ohin, ita-boot nia preparasaun? Fila fali ba ekipa CNRT, se karik iha biban, ami prontu atu deklara. Mensajen sei hato'o iha momentu? Sin, sei hato'o aban loos ohin. Obrigadu. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Obrigadu barak.